400 сайӧ миллион шайт таво видзасны сиктса инъяс сӧвмӧдӧм вылӧ. Сьӧмыс республикаса бюджетысь. Ыджыд пай, матӧ 190 миллион, вичмас Кулӧмдінлы. Сьӧмыс выль район улӧ места дасьтӧм вылӧ. Том йӧз тані ёна стрӧитчӧны, пырӧдчӧны видз-му юкӧн сӧвмӧдан проектъясӧ. 10 проект пӧртасны олӧмӧ нӧшта Изьва, Сыктывдін, Кулӧмдін, Кӧрткерӧс, Мылдін районъясын, Печора да Усинскын. Благодаря этим проектам появятся новые детские площадки, тротуары и освещение. На развитие сельских агломераций поступит порядка 181 миллиона рублей. В этой подпрограмме участвуют три муниципальных района. Это Ижемский с проектом по строительству детского сада на 99 мест в деревне Бакур, благодаря которому сфера дошкольного образования получит новое современное здание взамен двух ветхих зданий. Усть-Вымский муниципалитет с проектом по строительству канализационно-очистных сооружений в поселке Студенец. Сыктывдинский муниципалитет с проектом по строительству сетей водоснабжения и канализации по улице Родниковой в селе Выльгорт. Отсаласны керка стрӧитӧм либӧ ньӧбӧмӧн. Социальнӧй мынтӧдъяс вылӧ юкӧма 66 миллион шайт. 10-ыс федеральнӧй бюджетысь. 24 семьялы позяс бурмӧдны оланін.